Isa ano pa matibay ringin. Ay na sabot bisa mono sa. Hi. Mẹ ngày xí đi cha nó pa su phụ nó chặt le. Chặt pa nungai bra. Cam nungai. Bus tani mẹ am chặt đi xe. Chapot. Mẹ ga angang ga chatmina base achapot mẹ pura chattabe ade bako mathang chage haigale donut mẹ ga sai dagi train lakani aina gari mẹ lepna riba mẹ chengo nungsa su sa bana loire mẹ humang na train je su yam sathina sange ichano pa di train ubada harau bana loi gare yengala keng bye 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 mẹ ichano pa mathi bai ringe Palar buồn ta Kumhwre bus se khai bok ta tat na le hore ko filter ja ho re ma ko mathi bai ni nge hai dilak ta Kumhwre mai ai ta aduga school am da change aduga mathi su phai tre ma faining de mathi bai ning bra faining re aina sabot bijar ubadai ma se khitang o tho khre ma ko sabot bijaram da su pha ba mathi bai ning dra ba Fainingna dra. Mai thigang na tat na lehore mẹ mà khoi ji gari amung ngai ri. Mẹ palar bonda khoi na hek lepi ba thongan do khoi don cha buye gi thongan oiram ya ba ko. Ado moi da change adai di nga pothare adai di achapot kai kra moi dukan gi mẹ pijare e ba ko. Adai khoi hojik silchar da tuktuki da tawraga chatle. Mẹ bhi tu gi hek manakta ukilpati si gali siga signboard jangalake ichana pa su tum ngare ba phajana ko. Otorda lakpanina ma se am nungai re bako nungsit aingba phangba duga phajana nungai na tumtha gare siga leire signboard se ma monosa se si get siga changnoi jaure tummo phen thabira ke ba gom tho thakning dra cái cáu tôi đấy mà má đã cáu tôi đấy mà thôi rồi gom hầu bữa gom thắc qua hầu bữa kem cái sana bữa nang bỏ kem cái sana lên mình sẽ bỏ cây này mình nông cái gì ạ cây nuôi lên được bỏ mà khơi nhẹ tao gì làm sao mà đâu đấy aduh hojik pesen mi am jam ya ko ma hojik mi am jing ya ba aduna akhoi ngak le ga taw si waram mani angang ne kai ne potha wa ne ko ado mai rum da nga potha ba lai ni ama chu sangom thai haure me am sin pa le ai nga tang tumning bana su lore ba ko yam relax ore ga yam chathina nungai ye papa na jenganu hai ra dua la kanu ko karen ni do karen char ban se ai nak ta la ke tau le Dua pain Bapak aja ngurus kau dah, bapak aja ngurus tu. Malis tu belum ya, haleh. Tidak. Ini macam apa kau tengah pingin? Khoi jum da halle maning gi sikche reserve laure nungai na halage umaga papaga punna halage nang wabra wadya wadrona pegi gari chapan nungai bra nungai mẹ
ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯠꯄꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡꯁꯦ ꯄꯤꯇꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯪ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯋꯦꯗꯔꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦꯕꯀോ ꯑꯗꯨꯏꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀ ꯎꯔ ꯁꯤꯠꯂꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯕ ꯃꯥꯁꯦꯀꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯣꯏꯂꯥꯄꯨꯜꯗꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯃ꯭ꯔꯪꯒꯥꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯃꯗꯩ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯥꯏꯁ ꯀ꯭ꯔꯤꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦꯅ ꯃꯥꯏ ꯑꯥꯏꯁ ꯀ꯭ꯔꯤꯝ ꯂꯧꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯦꯕꯀꯣ ꯖꯨꯝ ꯌꯧꯔ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯦꯕꯀꯣ ꯅꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛꯇꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯈꯔ ꯏꯪꯉꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯂꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯄꯨꯁꯀꯥ ꯌꯣꯜꯂꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯁꯀꯥꯒ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯃꯤꯛꯆꯔꯒ ꯂꯧꯔꯛꯑꯦꯕꯀꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯨꯁꯀꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯃꯥꯏ ꯃꯤꯛꯆꯔꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯆꯥꯔꯒ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩ ꯍꯁꯕꯦꯟꯗꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯑ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯀꯥꯁꯦ ꯆꯥꯔꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩ ꯍꯁꯕꯦꯟꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯊꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯦꯕꯀꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯟꯗꯥꯁꯦ ꯃꯄꯨꯒ ꯃꯕꯣꯛꯀꯁꯨ ꯀꯣꯏꯔꯛꯑꯦ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯥꯅꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯒ ꯃꯦꯒꯤ ꯂꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯦ ꯁꯤꯒꯁꯨ ꯃꯦꯒꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯝꯀꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯝꯀꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯄꯥꯝꯖꯩꯕꯀꯣ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯅꯤꯝꯀꯤ ꯑꯆꯧꯕꯕꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯥꯎꯋꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒꯅ ꯄꯤꯅꯠꯀꯤ ꯀꯨꯀꯤꯁꯅꯦ ꯀꯨꯀꯤꯁ ꯂꯧꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯝꯀꯤꯁꯤꯒ ꯕꯤꯁꯀꯤꯠꯁꯤꯒ ꯀꯨꯀꯤꯁꯁꯤꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯁꯤꯒ ꯆꯤꯅꯥꯔꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯥꯇꯣꯟꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯆꯤꯅꯥꯔꯁꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯖꯅ ꯈꯣꯛꯑꯒ ꯆꯥꯊꯔꯒꯦ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯑꯦꯕ꯭ꯔꯤꯗꯦ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯦꯠꯁꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯁꯣꯗꯒꯤ ꯂꯧꯕꯅꯦ ꯄꯤꯁ 3ꯅꯦꯕꯀꯣ ꯄꯤꯁ 3ꯇ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯂꯤꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯌꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯨꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯦꯜ ꯀꯩꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯄꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯀꯨꯀꯤꯁꯀ ꯑꯗꯩ ꯅꯤꯝꯀꯤꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯦꯕꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯜꯆꯔꯗꯩ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯕꯀꯣ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯀꯦꯁꯦ ꯕꯥ ꯆꯣ ꯅꯣꯅꯣ ꯕꯣꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯣ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯕꯤꯔꯛꯀꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯅꯝꯃꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯣ ꯅꯣꯅꯣ ꯕꯣꯏ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯧꯔꯣ ꯀꯔꯤ ꯅꯪ ꯕꯁ ꯇꯣꯡꯕꯗ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯆꯣ ꯀꯨꯝꯕꯗꯨ ꯇꯝꯃꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅꯣ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜꯗꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦꯅꯦ ꯌꯥꯎꯔꯣꯏ ꯑꯉꯥꯡꯅꯕꯨ ꯕꯁ ꯇꯣꯡꯕꯗ ꯑꯣꯟꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯄꯣꯠꯇꯦ ꯍꯅꯨꯔꯒꯗꯅꯦ ꯕꯁ ꯇꯣꯡꯉ ꯑꯣꯏ ꯑꯣꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯆꯥꯏꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯣꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯏ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏ